Au rendez-vous des bons copains, il n'y avait pas souvent de lapin. Quand l'un d'entre eux manquait d'abord, c'est qu'il était mort. Oui, jamais au grand jamais, son trou dans l'eau se refermait. 100 ans après, aucun ne sort, il manquait encore. Merci Pierre. Tout à l'heure pour la conférence et rebonsoir aux personnes qui étaient là hier pour le duo classique. Donc merci d'être présent avec nous. Donc deuxième partie de cet hommage au centenaire de la naissance de Georges Brassens. Voilà, après la conférence de Bernard Longeon, un petit peu voilà, agrémenté des morceaux de Pierre, et bien maintenant c'est le récital à part entière qui va débuter. Voilà, il n'y a pas grand chose à dire de plus que d'écouter et d'apprécier. Voilà, merci beaucoup d'être venus ce soir nombreux. Il y aura alors pour le mois de novembre, il y aura encore des rendez-vous au niveau programmation culturelle. Au mois de décembre aussi, il y en a un comme ça sur lequel nous on travaille qui est le 11 décembre. C'est un quintet vocal qui s'appelle Choose, qui sera programmé. Alors, on ne sait pas encore si on le fait ici ou si on le fait au centre culturel. Voilà. C'est l'inconvénient d'avoir plusieurs lieux, c'est que on se jauge, on regarde un petit peu ce qu'on peut faire et voilà. Donc bon, vous suivrez l'actualité comme vous avez l'habitude de la suivre pour avoir la date. Voilà. Et d'ailleurs, j'en profite. L'information pour cette soirée, la programmation d'hier et d'aujourd'hui, par quel biais l'avez-vous eu? Est-ce que c'est par les réseaux, par du papier, par les affiches, par les réseaux? Beaucoup. Très bien. Bon, David, tu as du travail. C'est très bien. Voilà, en tout cas. Moi, j'ai su par j'ai su par une affiche, moi. T'as vu l'affiche là? Moi, Ok. moi, on m'a donné l'affiche. Ah, mais très bien. Hier, j'ai mis les t-shirts sur le bord. Et t'as vu l'affiche à l'entrée de la médiathèque? Et j'ai des dames qui m'ont posé une affiche Pour le concert. pour le concert. Et c'est pour ça que je suis là ce soir. Très bien, impec. Voilà, bah écoutez, merci à tous et je vous laisse avec Pierre Duplat. Merci beaucoup. Merci, mais... Merci, c'est un peu tôt encore hein, pour les applaudissements. On fera les remerciements plus tard, hein, si ça vous embête pas. Bon, moi je suis content, on m'avait dit, je sais pas, il n'y aura peut-être pas grand monde. C'est bien. C'est pas que des jeunes, mais tu vois, c'est pas que des vieux non plus. Hein. Alors à propos de vieux, tiens, eh ben oui, Brassens a 100 ans, il a eu 100 ans il y a 3 semaines. Et il est mort il y a 15 jours. Enfin, il y a 40 ans, mais 15 jours. Vous avez compris? Jusque-là, vous suivez. Ok, n'oubliez pas de couper vos petits téléphones. Merci. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation, je me démène ou je reste quoi, je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne, en suivant mon chemin de petit bonhomme. Les braves, j'en aime pas que, n'en suivent une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que, n'en suivent une autre route que. Tout le monde mérite de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne, en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Les braves, j'en aime pas que, n'en suivent une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que, n'en suivent une autre route que. Tout le monde me montre au doigt,
les manchots. Ah ouais. Quand je croise un voleur malchanceux, poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et mon poil de terre, le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne, en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves, j'en aime pas que, ont suivi une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que, ont suivi une autre route que. Tout le monde se rue sur moi, sauf les cul-de-jatte. C'est mieux, mais il y a encore du boulot. Hein. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur bout, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne, en suivant les chemins qui mènent pas à Rome. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, sauf les aveugles. Bernard, est-ce que je peux te demander si tu sais combien il y a de chansons de Brassens? En tout? Ouais. 200. 200. Et lui, il en a enregistré 135. Ok. Donc, voilà, 135, 200, ça faisait beaucoup pour la soirée, donc à un moment donné, il faut faire des choix. Donc, il y a des chansons que vous n'entendrez pas, mais c'est comme ça. La canne de Jeanne est morte qui l'on a fait la veille, merveille un œuf. La canne de Jeanne est morte d'avoir fait du moiseau, le présume, un rhume mauvais. La canne de Jeanne est morte sur son œuf et dans son beau costume de plumes tout neuf. La canne de Jeanne ne laissant pas de veuf, c'est nous autres qui eûmes les plumes et l'œuf. Tous toutes, sans doute, garderont longtemps le souvenir de la canne de Jeanne Morbleu. Vous connaissiez? Ok. Alors peut-être une que vous connaissez peut-être moins, j'en sais rien. Je crois que ça fait partie des textes que Brassens avait écrits, mais qu'il n'a pas enregistré parce que voilà, c'est la vie. Alors ça parle de... C'est un peu les dernières recommandations pédagogiques pour faire l'école. Il y a des enseignants, non, dans la salle? Levez la main, s'il vous plaît. Ah ouais, quand même. Bon. Eh ben c'est pour vous, alors. À l'école, nous avions appris l'ABC. La maîtresse avait des méthodes avancées. Comme il fut le temps bien éphémère, hélas, où cette bonne fée régna sur notre classe, régna sur notre classe. Avant elle, nous étions tous des paresseux, des levenés, des cancres, des crétins, des crasseux, en travaillant exclusivement que pour nous. Les marchands de bonnet d'âne étaient sur les genoux, étaient sur les genoux. La maîtresse avait des méthodes avancées. Au premier de la classe, elle promit un baiser.
un baiser pour de bon, un baiser libertin, un baiser sur la bouche, enfin bref, un patin, enfin bref, un patin. Au pupitre d'alors quelque chose changea, l'école buissonnière plus jamais un chat, et les pauvres marchands de bonnets d'âne craquent, comme dirait tout à coup la faillite, le crack, la faillite, le crack. Lorsque le proviseur à la fin de l'année nous lut les résultats, il fut bien étonné. La maîtresse elle rougit comme un coquelicot, car nous étions tous pris d'excellence, ex aequo d'excellence, ex aequo. À la récréation, la bonne fée se mit en devoir de tenir ce qu'elle avait promis, et comme elle embrassa 40 lauréats, puisqu'elle induit la séance, dura la séance, dura. Ce système bien sûr ne fut jamais admis par l'imbécile alors recteur d'académie de l'école en dépit de son beau palmarès. On chassa pour toujours notre chère maîtresse, notre chère maîtresse. Le cancre fit alors sa réapparition, le fantasme heureux devenu l'exception. À la fin de l'année suivante, quel fiasco! Nous étions tous derniers de la classe, ex aequo de la classe, ex aequo. À l'école nous avions appris à baiser, la maîtresse avait des méthodes avancées. Comme il fut le temps bien éphémère, hélas, où cette bonne fée régna sur notre classe, régna sur notre classe. Ouais, mais ça, je peux pas la chanter. Non. Enfin, ça va être compliqué, quoi. Ça va être compliqué parce que il y a un refrain, normalement, j'ai 80 choristes, et avec le Covid, tout ça, c'était pas possible, donc je vais pas vous la chanter. On peut faire les choristes. Ah! Voilà une idée qu'elle est bonne. Jamais sur terre il n'y eut d'amoureux plus aveugle que moi dans tous les âges. Faut dire que je m'étais crevé les yeux en regardant de trop près son corsage. Une jolie fleur dans une bonne vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache et qui vous mène par le bout du cœur. Putain, vous êtes en jeu en plus. Le ciel avait pourvu des mille appâts qui vous font prendre feu dès qu'on y touche. L'un avait tant que je ne savais pas, ne savais plus vous donner de la bouche. Une jolie fleur dans une bonne vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache et qui vous mène par le bout du cœur. Yes. Elle n'avait pas de tête, elle n'avait pas l'esprit beaucoup plus gros qu'un dé à coudre. Mais pour l'amour, on ne demande pas aux filles d'avoir inventé la poudre. Une jolie fleur dans une grosse vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache et qui vous mène par le bout du cœur. Puis un jour elle a pris la clé des champs en me laissant à la main mal funeste, et toutes les herbes de la Saint-Jean n'ont pas pu me guérir de cette peste. Une jolie fleur dans une bonne vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache et qui vous
lui en ai bien voulu, mais à présent, je n'ai plus de rancune et mon cœur lui pardonne d'avoir mis mon cœur à feu et à sang pour qu'il ne puisse plus servir à personne. Une jolie fleur dans une peau vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, et qui vous mène par le bout du cœur. Si j'ai au fond de mon cœur une histoire ancienne, un fantôme, le souvenir d'une que j'aimais, le temps, un grand coup de faux peut faire les siennes. Mon bel amour dure encore, et c'est à jamais. J'ai perdu la tramontane en trouvant Margot, princesse vêtue de laine et sans sabot. Si les fleurs le long des routes se mettaient à marcher, c'était la Margot sans doute qu'elle ferait songer. Je lui ai dit de la Madone, tu es un portrait, le bon Dieu me pardonne, c'était un peu vrai. Qu'il me le pardonne, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis la mignonne allait au vêpres se mettre à genoux, alors j'ai mordu ses lèvres pour savoir le goût. Elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles, c'est comme ça. Je lui ai dit par la Madone, reste près de moi, le bon Dieu me pardonne, mais chacun soit. Qu'il me le pardonne, non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis revenu. C'était une fille sage, la bouche, que veux-tu? J'ai croqué dans son corsage, les fruits défendus, elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles c'est comme ça. Puis j'ai déchiré sa robe, sans l'avoir voulu, le bon Dieu me le pardonne, je n'y tenais plus. Qu'il me le pardonne, non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un fou. J'ai perdu la tramontane en perdant Margot, qui épousa contre son âme un triste bigot. Elle doit te voir à l'heure qu'il est, deux ou trois marmots qui pleurent pour avoir leur lait. Et moi j'étais leur mère, longtemps avant eux, le bon Dieu me le pardonne, j'étais amoureux. Qu'il me le pardonne, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un peu. Des fois, ça tient à pas grand-chose, la rencontre, avec une fille, par exemple. Et bon, on va dire que la chanson suivante, c'est une chanson météorologique. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer des dents. Le bel azur me met en rage, car le plus bel amour qui me fut donné sur terre, je dois au mauvais temps, je dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage. Par le soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois. Allumer ses feux d'artifice, bondissant de sa couche, en costume de nuit, ma voisine affolée m'inconnue à mon nuit. On réclame les bons offices. Je suis seul et j'ai peur
ouvrez-moi par pitié, mon époux vient partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes les pas, ratonnerre à foison que l'on a-tu planté sur ta propre maison. Erreur on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvrait tout son courage, entra dans ses foyers, faire sécher son mari, en donnant rendez-vous les jours d'intempérie. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux, j'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nues, à guetter les stratus, à orner les nabus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait l'affaire, tant rendu ce soir-là un petit bout de fer, qu'il était devenu millionnaire et l'avait emmené vers les cieux toujours bleus des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Que fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble, lui conter qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Merci. Plus la chanson est longue, plus vous applaudissez, c'est ça? Ok. Au bois de Clamart, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Au fond de ma cour, je suis renommé. Au fond de ma cour, je suis renommé. Je suis renommé pour avoir le cœur mal famé, le cœur mal famé. Au bois de Vincennes, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Quand il n'y a plus de vin dans mon tonneau, quand il n'y a plus de vin dans mon tonneau, ils n'ont pas peur de boire mon eau, de boire mon eau. Il m'accompagne à la mairie, il m'accompagne à la mairie. À la mairie, chaque fois que je me marie, que je me marie. Au bois Saint-Cloud, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Chaque fois que je meurs fidèlement, chaque fois que je meurs fidèlement, fidèlement ils suivent mon enterrement,
mon enterrement. Au bois, mon cœur, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois, mon cœur, au bois, mon cœur. C'est de l'eau, hein. Il y avait un magnifique piano ce matin, ici, là, qui a servi au concert d'hier, un Steinway. Ça rigole pas. Oh, je me suis dit, quand je suis arrivé pour régler le son, là, je me suis dit, ça va être bien pour poser le verre d'eau. Mais bon, le piano est parti. Une table à 100 000 balles, on a tous les jours, quoi. Bon, avec les filles, ça marche pas toujours, hein. Quand j'ai couru chanter ma petite chanson pour Marinette, la belle, la traîtresse était allée à l'opéra. Avec ma petite chanson, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec ma petite chanson, j'avais l'air d'un con. Quand j'ai couru porter mon point de moutarde à Marinette, la belle, la traîtresse avait déjà fini de dîner. Avec mon petit pot, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec mon petit pot, j'avais l'air d'un con. Quand j'offris pour étraîner une bicyclette à Marinette, la belle, la traîtresse avait acheté une auto. Avec mon petit vélo, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec mon petit vélo, j'avais l'air d'un con. Quand j'ai couru tout chose au rendez-vous de Marinette, la belle disait jusqu'alors à un samedi qui l'embrassait. Avec mon petit bouquet, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec mon petit bouquet, j'avais l'air d'un con. Quand j'ai couru brûler la petite cervelle à Marinette, la belle était déjà morte d'un rhume mal placé. Avec mon revolver, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec mon revolver, j'avais l'air d'un con. Quand j'ai couru lugubre à l'enterrement de Marinette, la belle, la traîtresse était déjà ressuscitée. Avec ma petite couronne, j'avais l'air d'un con. Ma mère, avec ma petite couronne, j'avais l'air d'un con. Bah ouais, c'est ce que je vous disais, ça marche pas tous les coups, hein. Puis on passe toujours pour un con, quoi. Enfin, on peut passer pour un con, mais c'est pas obligatoire, hein. Vous faites bien comme vous voulez. Bon, j'ai encore besoin de choristes. Qu'est-ce qu'il va encore nous faire faire? Ben, c'est pas compliqué, il suffit de répéter. Allez. Bien que ces vaches de bourgeois les appellent les filles de joie, c'est pas tous les jours qu'elles rigolent. Parole, parole, c'est pas tous les jours qu'elles rigolent. Car même avec des pieds de grue, ferrés sans pas le long des rues, c'est fatigant pour les guiboles. Parole, parole, c'est fatigant pour les guiboles. Non seulement elles ont des corps, des œils de perdrix, mais encore c'est fou ce qu'elles disent de grolle. Parole, parole, c'est fou ce qu'elles disent de grolle. Je vous entends vachement bien, hein. Il y a des clients, il y a des salauds qui se trompent jamais dans l'eau. Faut pourtant qu'elles cajolent. Parole, parole.
qu'elle leur fasse la courte échelle pour monter au 7e ciel. Les sourds croyaient pas qu'elle les vole, parole, parole. Les sourds croyaient pas qu'elle les vole. Elles sont méprisées du public. Elles sont bousculées par les flics et menacées de la vérole. Et menacées de la vérole. Bien que toute la vie elles fassent l'amour, qu'elles se marient 20 fois par jour, l'anneau c'est jamais pour leur fiole. Fils de Pécore et de Minus, les pas de la pauvre Vénus, la pauvre vieille casserole, la pauvre vieille casserole. Ils sont fallés de peu mon cher, que cette putain de fut ta mère, cette putain dont tu rigoles, cette putain dont tu rigoles. Ça va les gens? Oui. Les gens qui voient le travers pensent que les bons verres qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui découturent les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du garolique. Les passants honnêtes, les amoureux qui se découturent les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des choses pathétiques, des gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur, revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Il se voit déjà doucement, elle cousant lui fumant dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Quand la Sainte Famille machin croise sur son chemin de ses malappris, elle leur décoche hardiment des propos venimeux. N'empêche que toute la famille, le père, la mère, la fille, le fils, le saint, voudrait bien de temps en temps pouvoir se revivre comme eux. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique des passants honnêtes. Les amoureux qui se décotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petits gueules bien sympathiques. Quand les mois auront passé, quand seront apaisés leurs beaux rêves flambants, quand leur ciel se couvrira de gros nuages lourds, ils s'apercevront émus que c'est au hasard des rues, sur un de ces fameux bancs, qu'ils ont vécu le meilleur morceau de leur amour. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques.
parlé tout à l'heure à la fin de la conférence de l'intérêt gigantesque que Brassens avait pour François Villon. Et cette chanson que Brassens a écrite, je pense que Villon aurait pu l'écrire aussi. À l'ombre du cœur de mamie, à l'ombre du cœur de mamie, un oiseau s'était endormi, un oiseau s'était endormi. Un jour qu'elle faisait semblant d'être la belle au bois dormant, et moi me mettant à genoux, et moi me mettant à genoux. Bonne faisceau, regardez-nous, bonne faisceau, regardez-nous. Sur ce cœur, je voulus poser une manière de baiser. Alors cet oiseau de malheur, alors cet oiseau de malheur, se mit à crier au voleur, se mit à crier au voleur, au voleur et à l'assassin, comme si j'en voulais à son sein. Aux appels de cet étourneau, aux appels de cet étourneau, grand branle-bas dans Landerneau, grand branle-bas dans Landerneau. Tout le monde est son père à court, aussitôt lui porter secours. Tant de rumeurs, de grondements, tant de rumeurs, de grondements. On fait peur aux enchantements, on fait peur aux enchantements. Et la belle désabusée ferma son cœur à mon baiser. Et c'est depuis ce temps ma sœur, et c'est depuis ce temps ma sœur, que je suis devenu chasseur, que je suis devenu chasseur, que mon arbalète à la main, je cours les bois et les chemins. Bon ben voilà, le moment est arrivé de vous chanter la dernière chanson de la première partie. Alors, normalement, on va se mettre d'accord, parce qu'on est quasiment en famille. Alors, quand je dis, je vais vous chanter la dernière chanson, là vous faites... Ben voilà. Et quand je dis la première partie, là, vous faites ça mieux. Ben voilà, maintenant, le moment est venu de vous chanter la dernière chanson. C'est bon, hein? De la première partie. Allez, avant de se quitter pour une petite dizaine de minutes, on va aller faire un tour en chorus. Au marché de Brive-la-Gaillarde, à propos de bottes et d'oignons, quelques douzaines de gaillardes se crêpaient un jour le chignon. À pied, à cheval, en voiture, les gendarmes mal inspirés vinrent pour tenter l'aventure d'interrompre l'échauffourée. Or sous tous les cieux sans vergogne, c'est un usage bien établi. Dès qu'il s'agit de rosser les cognes, tout le monde se réconcilie. Ces furies perdant toute mesure se ruèrent sur les guignols et donnèrent, je vous l'assure, un spectacle assez croquignol. En voyant ces braves bondors être à deux doigts de succomber, moi je piche car je les adore, sous la forme de Maccabée, de la mansarde où je réside. J'excitais les farouches bras des mégères gendarmicides en criant hippipippoura. Frénétique l'une de la tâche, le vieux maréchal des logis, et lui fait crier mort aux vaches, mort aux lois, vive l'anarchie. Une autre fourre avec rudesse le crâne d'un de ses lourdeaux contre ses gigantesques fesses qu'elle serre comme un étau.
La plus grasse de ses femelles, ouvrant son corsage dilaté, matraque à grands coups de mamelle ceux qui passent à sa portée. Il tombe, et selon les avis compétents, il paraît que cette hécatombe fut la plus belle de tous les temps. Jugeant enfin que leurs victimes avaient eu leur canton d'oignons, ces furies comme outrage ultime, en retournant à leurs oignons, ces furies à peine si j'ose le dire tellement c'est bas, leur aurait même coupé les choses, par bonheur ils n'en avaient pas, leur aurait même coupé les choses, par bonheur ils n'en avaient pas. Merci beaucoup, merci. Merci, voilà, on se retrouve dans, allez, 10 petites minutes, vous avez le temps d'aller faire pipi. Et si vous ne voulez pas acheter de CD, ça tombe bien, j'en ai pas. Elle est à toi, cette chanson, toi, l'Auvergnat qui, sans façon, m'a donné 4 livres de bois quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feu quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés m'avaient fermé la porte au nez. Ce n'était rien qu'un peu de bois, mais il m'avait chauffé le corps, et dans l'ami brûle encore, à la manière de feu de joie. Toi l'Auvergnat, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel. Elle est à toi, cette chanson, toi, belle hôtesse qui, sans façon, m'a donné 4 bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. Toi qui m'ouvris ta luche quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés s'amusaient à me voir jeûner. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps, et dans l'ami brûle encore, à la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel. Elle est à toi, cette chanson, toi l'étranger qui, sans façon, d'un air malheureux, m'a souri lorsque les gendarmes m'ont pris. Toi qui n'as pas applaudi quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés, riaient de me voir emmener. Ce n'était rien qu'un peu de miel, mais il m'avait chauffé le corps, et dans l'âme il brûle encore, à la manière d'un grand soleil. Toi l'étranger, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, qu'il te conduise à travers ciel, ô Père éternel.
Les sabots des laines étaient tout crottés. Les trois capitaines l'auraient appelée vilaine. Et la pauvre Hélène était comme une âme en peine. Ne cherche plus longtemps de fontaine, toi qui as besoin d'eau. Ne cherche plus aux larmes d'Hélène, va t'en remplir ton seau. Moi j'ai pris la peine de les déchausser, les sabots d'Hélène, moi qui ne suis pas capitaine. Et j'ai vu ma peine bien récompensée dans les sabots de la pauvre Hélène, dans ses sabots crottés. Moi j'ai trouvé les pieds d'une reine et je les ai gardés. Son jupon de laine était tout mité. Les trois capitaines l'auraient appelée vilaine. Et la pauvre Hélène était comme une âme en peine. Ne cherche plus longtemps de fontaine, toi qui as besoin d'eau. Ne cherche plus aux larmes d'Hélène, va t'en remplir ton seau. Moi j'ai pris la peine de le retrousser, le jupon d'Hélène, moi qui ne suis pas capitaine. Et j'ai vu ma peine bien récompensée sous le jupon de la pauvre Hélène, sous son jupon mité. Moi j'ai trouvé des jambes de reine et je les ai gardées. Et le cœur d'Hélène savait pas chanter. Les trois capitaines l'auraient appelée vilaine. Et la pauvre Hélène était comme une âme en peine. Ne cherche plus longtemps de fontaine, toi qui as besoin d'eau. Ne cherche plus aux larmes d'Hélène, va t'en remplir ton seau. Moi j'ai pris la peine de m'y arrêter dans le cœur d'Hélène, moi qui ne suis pas capitaine. Et j'ai vu ma peine bien récompensée. Et dans le cœur de la pauvre Hélène, qui n'avait jamais chanté, moi j'ai trouvé l'amour d'une reine, et moi je l'ai gardé. Bon, je vous avais dit, elle parlait un petit peu de la même chose, hein, ces deux chansons. Je vous l'avais dit. Hein. Bon, celle qui vient, non. Des fois, on pourrait faire des dédicaces, mais là, je ne vois vraiment pas quoi. Ou alors... Allez, à nos ex. Si seulement elle était jolie, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est folle, c'est entendu, mais quelle beauté accomplie. Hélas, elle est plus laide bientôt que les 7 péchés capitaux, que les 7 péchés capitaux. Si seulement elle avait des formes, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est moche, c'est entendu, mais c'est Vénus conforme. Malheureusement, c'est désolant, c'est le vrai squelette ambulant, c'est le vrai squelette ambulant. Si seulement elle était gentille, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est plate, c'est entendu, mais c'est la meilleure des filles. Malheureusement, c'est un chameau, un succube tranchant. Le mot, un succube tranchant, le mot. Si elle était intelligente, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est vache, c'est entendu, mais c'est une femme savante. Malheureusement, elle est très bête et tout à fait analphabète. Et tout à fait analphabète. Si seulement elle était cuisinière, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est sotte, c'est entendu, mais quelle artiste culinaire. Malheureusement, sa chaîne m'a pour toujours gâté l'estomac, pour toujours gâté l'estomac. Si seulement elle était fidèle, je dirais tout n'est pas perdu. Elle m'empoisonne, c'est entendu, mais
c'est une épouse modèle. Malheureusement, elle n'est pas folle d'un cul qu'elle n'a pas folle d'un cul qu'elle n'a pas. Si seulement elle était moribonde, je dirais tout n'est pas perdu. Elle me trompe, c'est entendu, mais elle va quitter le monde. Malheureusement, jamais elle, tous elle nous enterre, à tous elle nous enterre, à tous. Ouais, c'est pas hyper gentil. Ça, ça doit faire partie des chansons pas enregistrées non plus, hein, par Brassens. Je ne sais pas qui c'est qui a chanté ça, peut-être Bertola ou Forestier, j'en sais pas. Bertola, oui. Allez, on continue avec un trait de caractère, on va dire, commun à beaucoup de gens, en particulier les vieux et les jeunes. Si vous êtes entre deux, ça doit aller. Quand ils sont tout neufs, ils sortent de l'œuf du cocon. Pardon. Tous les jeunes blonds becs prennent les vieux becs pour des cons. Quand ils sont venus, les têtes chenues, les grisons. Tous les vieux fourneaux prennent les jeunes pour des cons. Moi qui balance entre deux âges, je leur adresse à tous un message. Le temps ne fait rien à le faire quand on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père, quand on est con. Entre nous plus de controverses, qu'on caduque ou qu'on débutant. Petit con de la dernière averse, du con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse, du con des neiges d'antan. Vous les cons naissants, les cons innocents, les jeunes cons, qui ne les liez pas, prenez les papas pour des cons. Vous les cons âgés, les cons usagés, les vieux cons, qui confessez vous prenez les petits bleus pour des cons. Méditez l'impartial message d'un qui balance entre deux âges. Le temps ne fait rien à l'affaire quand on est con. Qu'on ait 20 ans, qu'on soit grand-père, quand on est con. Entre nos plus de controverses, qu'on caduque ou qu'on débutant. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. Petit con de la dernière averse, vieux con des neiges d'antan. On a évoqué la prochaine chanson là dans la conférence tout à l'heure ou dans les questions, je sais plus, et qu'il y avait beaucoup de gens pour dire que c'était peut-être la plus belle chanson. Je vous laisse avec Saturne. Il est morne, il est taciturne, il préside aux choses du temps. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. En allant son chemin morose, pour se désennuyer un peu, il joue à bousculer les roses. Le temps tue le temps comme il peut.
son jeu. Toi qui as payé la gabelle, le grain de sel dans tes cheveux. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. C'est pas vilain, les fleurs d'automne et tous les poètes te l'ont dit. Je te regarde et je te donne mon billet, ils n'ont pas menti. Je te regarde et je te donne mon billet, qu'ils n'ont pas menti. Viens encore, viens ma favorite, descendons ensemble au jardin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Je sais par cœur toutes tes grâces, et pour me les faire oublier, il faudra que Saturne en fasse des tours d'horloge de sablier. Et la petite pisseuse d'en face peut bien aller se rhabiller. C'est beau, hein? Ah ouais, c'est beau. Non, c'est vrai, c'est beau. Allez, on va continuer avec une chanson qui est de 1972, donc beaucoup d'entre vous n'étaient point de ce monde. Enfin, pas trop ça d'ailleurs. Et qu'est-ce que je voulais dire? Ah oui, une chanson qui est quand même terriblement d'actualité, je trouve. Ça s'appelle Mourir pour des idées, et plus sérieusement, la chanter un 13 novembre. Mourir pour des idées excellentes, moi j'ai failli mourir de ne l'avoir pas eu, car tous ceux qui avaient multitude accablante, en mourant à la mort me sont tombés dessus. Ils ont su me convaincre et même plus insolente, abjurant ces erreurs sur alliés à leur foi, avec un soupçon de réserve toutefois, mourront pour des idées d'accord, mais le mort lente, d'accord, mais le mort lente. Jugeant qu'il n'y a pas péril en la demeure, un nouvel autre monde enflamme ton chemin, car à force et l'allure, il arrive qu'on meure pour des idées n'ayant plus pour le lendemain. Or, s'il est une chose amère, désolante, en rendant la nature, c'est bien de constater qu'on a fait fausse route, qu'on s'est trompé d'idées, mourons pour des idées, d'accord, mais le mort lente, d'accord, mais le mort lente. Les singes rouges d'or qui prêchent le martyre, le plus souvent d'ailleurs s'attardent ici-bas. Mourir pour des idées, c'est le cas de le dire, c'est la raison de vivre, ils ne s'en privent pas. Dans presque tous les camps, on en voit qui supplantent bientôt Mathusalem dans la longévité. J'en conclus qu'ils doivent se dire en aparté, mourront pour des idées, d'accord, mais le mort lente, d'accord, mais le mort lente. Des idées réclamant
le fameux sacrifice, les sectes de tout poil, on offre des séquelles. Et la question se pose aux victimes novices, mourir pour des idées, c'est bien beau, mais lesquelles? Et comme toutes sont entre elles ressemblantes, quand ils les voient venir avec leur gros drapeau, le sage en hésitant tourne autour du tombeau, mourant pour des idées, d'accord, mais le mort lente, d'accord, mais le mort lente. Encore s'il suffisait de quelques hécatombes pour qu'enfin tout changeât, qu'enfin tout s'arrangeât. Depuis tant de grands soirs, que tant de têtes tombent, au paradis sur terre on y serait déjà. Mais l'âge dort sans cesse et remise au calende, les dieux ont toujours soif, n'en ont jamais assez. Et c'est la mort, toujours recommencer, mourons pour des idées, d'accord, mais de mort lente, d'accord, mais de mort lente. Ô vous les toutes folles, ô vous les bons apôtres, mourrez donc les premiers, nous vous cédons le pain. Mais de grâce, morbleu, laissez vivre les autres, la vie est à peu près leur seul luxe ici-bas. Car enfin la camarde est assez vigilante, elle n'a pas besoin qu'on lui tienne la four. Une danse macabre autour des échafauds, mourront pour des idées, d'accord, mais le mort lente, d'accord, mais le mort lente. Vous avez encore un peu de voix? Ça tombe bien. Margoton, la jeune bergère, trouvant dans l'herbe un petit chat qui venait de perdre sa mère, l'adopta. Elle en trouve sa collerette et le couche contre son sein. C'était tout ce qu'elle avait pauvrette comme coussin. Le chat l'apprenant pour sa mère se mit à téter tout de go. Et Margot le laissa faire, brave Margot. Un croquant passant à la ronde, trouvant le tableau peu commun, ça n'alla le dire à tout le monde et le lendemain. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner l'écoute à son chat, tous les gars du village étaient là, étaient là, et Margot, qui était simple et très sage, je présumais que c'était pour voir son chat. Que tous les gars du village étaient là, étaient là, maître d'école et ses potaches, le maire, le bédou, le rougnard, négligeaient carrément leurs tâches pour voir ça. Le facteur d'ordinaire s'y preste pour voir ça, ne distribuait plus les lettres que personne au reste n'aurait lues. Pour voir ça, Dieu leur pardonne, les enfants ont le cœur au milieu du saint sacrifice, abandonnent le saint lieu. Les gendarmes, même les gendarmes, qui sont par nature si valos, se laissaient toucher par les charmes du joli tableau. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner à son chat, tous les gars du village étaient là, étaient là, et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là, étaient là, mais les autres femmes de la commune, privées de leurs époux galants, accumulèrent la rancune patiemment. Puis un jour, ivres de colère, elles s'armèrent de bâtons et farouches, elles immolèrent le chaton. La bergère, après bien des larmes, pour se consoler,
prit un mari. Il ne dévoila plus ses charmes que pour lui. Le temps passa sur les mémoires, on oublia l'événement. Ceux des vieux racontent encore leurs petits-enfants. Et quand Margot dégrafait son corsage pour donner la goutte à son chat, tous les gars du village étaient là, étaient là, et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là, étaient là, étaient là, Voilà, on a fait un petit parcours dans les chansons de Brassens. Donc, ça va être la dernière chanson, là. Non. Après, si vous voulez un rappel, c'est possible. On verra. En tout cas, merci d'être venu. Merci d'être resté aussi. Un grand merci à Bernard, encore Bernard Longeon, je voudrais que vous l'applaudissiez. Merci. Merci d'avoir accepté tout de suite, spontanément, de venir nous rejoindre pour fêter cet anniversaire. Mais bon, un anniversaire, c'est toujours sympa. Et puis d'avoir fait le déplacement de 7, on ne se connaissait pas, mais bon, ça s'est bien passé. C'est une belle rencontre, merci Bernard. Merci aussi à... Ouais, vous pouvez le applaudir. Allez, lâchez-vous. Je vais remercier la librairie Grenouille et Pascal qui est là. Merci à Stéphane, un grand merci à Stéphane. Et voilà, lui aussi, j'ai débarqué un jour dans son bureau, je lui ai dit, écoute, Langeac ne sera pas la seule ville de France où il n'y a pas un club Brassens, donc il m'a dit, ouais, ok, on y va. Et c'était parti, et merci beaucoup. Merci Christophe pour la lumière, sympa d'être venu. Et merci à l'équipe de la médiathèque qui nous accueille, Marion, avec son sourire, sa gentillesse. Et puis un grand bravo à Amélie qui a fait l'affiche, très belle affiche. Merci. On va accompagner Brassens jusque dans la mort. Oh vous les arracheurs de dents, tous les cafards, les charlatans, les prophètes, comptez plus sur oncle Archibald pour payer des violons du bal. À vous faites, en courant sous un voleur qui venait de lui chipper l'heure à sa montre. Oncle Archibald, coquin de sort, fit de sa majesté la mort. La rencontre. Telle une femme de petite vertu, elle arpentait le trottoir du cimetière. Aguichant les antres, sont un peu plus haut qu'il n'est descend son suaire. Oncle Archibald, un tombrailleur, lui dit va-t'en faire pondre ailleurs ton squelette. Si les femelles, les charnets, vivent les belles intontinées, rondelette. L'or montant sur ses grands chevaux, la mort brandit la longue faude agronome. Qu'elle serrait dans son lassal, il faucha d'un seul coup d'un seul le bonhomme. Comme il n'avait pas l'air content, elle lui dit ça fait longtemps que je t'aime. Et notre hymen à tous les deux était prévu depuis le jour de ton baptême.
Si tu te couches dans mes bras, alors la vie te semblera plus facile. Et si l'envie te prend de changer, tu pourrais crier sans danger. Vive la ligue, vive la ligue. Ton temps de du père évolue, personne ne se paiera plus sur ta bête. Les plaies qu'ils mettront courent, plus jamais tu n'auras à court. Mais la tête. Et mon oncle emboîta le pas de la belle qui ne semblait pas si féroce. Et voilà, bras dessus, et voilà partis je ne sais où, faire leur noces. Oh, les arracheurs de dents, tous les cafards, les charlatans, les prophètes, comptez plus sur oncle Archibald pour payer des murs du bal. À vos fêtes, à vos fêtes. Merci, beaucoup, merci. Il y a un rappel, c'est ça? Oui. Je m'y attendais si peu. Allez, on va faire comme à l'école, distribuer les copies. En attendant, il y a des instits là. Allez, les instits là, distribuez. Laurence, c'est pas parce que tu es à la retraite que. Hein? Écoute, franchement. Je vais vous offrir une petite cerise. Le temps de finir la distribution. D'un texte que Brassens n'a pas écrit, dont il n'a pas composé la musique. Et pourtant, il s'est intéressé à ce texte, un texte de Sully Prudhomme. Il avait, comme Bernard le disait tout à l'heure, pris soin d'éliminer un certain nombre de strophes pour n'en garder que 5, qui sont les 5 dernières, je crois. Et il se trouve qu'il y a donc une quinzaine de jours, j'étais à 7 et j'ai eu l'occasion de bavarder avec Bruno Granier après son concert. Bruno Granier, c'est le petit cousin de Brassens qui chante et qui joue très bien. Et donc, voilà, il nous a parlé de ce texte. Et c'est lui qui a plaqué les accords dessus. Et je lui ai dit, tu peux pas me filer les accords? Et voilà, il m'a filé les accords. Donc, je vais vous chanter ça. Ça s'appelle Le Gland. Comme un j'ai pris d'une reine, je n'avais d'autre ambition que de ramasser dans l'arène votre gant au pied d'un lion. Une demoiselle sage ne laisse pas traîner son gant. Le vôtre, un jour sur mon passage, échappa de vos doigts pourtant. Oh, ce fut bien volontaire, mais j'en frémis, comment laisser sous vos yeux votre gant par terre, quand je n'avais qu'à me laisser. C'était au parloir du collège, pas un lion sur mon chemin. Allons, courage, me disais-je, le devoir me
la mort. Mais non, trouble, demandez grâce au défi de ce vent perdu. Et c'est le dernier de la classe, madame, qui vous l'a rendu. Et c'est le dernier de la classe, madame, qui vous l'a rendu. Bon. Ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, on se le dit au fond des ports, en Perpénard, sur la grande des canards, et s'appelait les copains d'abord. C'est Futura, Mergiture, c'était pas de la littérature, non mais plaise aux jeteurs de sort, aux jeteurs de sort. Ces matelots n'étaient pas des enfants salauds, les amis franco de bord, les copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, mais des classes dans les colus, des gens de Sodome et Gomorrhe, Sodome et Gomorrhe. C'est pas des amis choisis, par Montaigne et la Boétie, sur le monde ils se tapaient fort, les copains d'abord. C'était pas des anges non plus, l'évangile il n'avait pas lu, mais il s'aimait tout droit dehors, tout droit dehors. Les compagnies, c'était leur seule litanie, leur vélo confité en copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le cas, c'est elle qui leur montrait le nord, leur montrait le nord. Ils étaient dans le Grèce, leur avancée SOS, on venait c'est ma foi, les copains d'abord. Au rendez-vous des bons copains, y'avait pas souvent de lapin, quand la lampe manquait alors, c'est qui était mort. Les bateaux j'en ai pris beaucoup, mais de ce qui est tenu le coup, il n'est jamais viré de bord, ni viré de bord. Sur la grande des canards, et ça fait les copains d'abord, les copains d'abord. Très bonne fin de soirée, merci infiniment. Je crois qu'il reste quelques ouvrages de Bernard en vente, si voilà, le cœur vous en dit. C'est le tout dernier livre sorti sur Brassens. Merci, prenez soin de vous, à bientôt.